akemang Bogazan Legislative Assembly Constituency Jabralangso Jutang Aklam along Longli Apata Akijoy Ben Kironpon. Aprangsi Karbi life Àbirta kilangver Arab do anapan sitami nilihin pen kardom ng pajir iklo kardom pinya Adap Àbirta along pen nili sami reng mirti mopi totang te pinya Adap Àbirta ang ton pen arjuponikha. Lason si inglong asotum ki ongdung aratatum ki abari bitung ingcholim sitami longli apata kavidet azok Karbi Anglong Autonomous Council adumpen chepatir piponsi purthimi akemang methang alongle methang si ahempupu athepi enponsi patumi phaikoni ni phai inkora trok arni Bogazan LAC angka lakha inkora hini saropathar MAC constituency ke parlupon Jabralangso Jutang Aklam along saropathar Borzan Bogazan Deopani Nilip Dorbaguri Arada Tumaphan Lapen Anparta non malom social media achatailong Kachethang Pluk Lahorizan Karbi Rongbarim Arada Tumaphan Sitami Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Duliram Ronghang Ariding Pen Longli Apata Akejoy Ben Pipa Jirpon Bangso Apata Kiron Pon Ajaimik along Aluhisar Po Aman Pen KAC CM Dr. Duliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang MLA Bidya Singh Ingling, MLA Dr. Numel Moment, EM Richard Stockby, EM Surya Rongphar, MAC Kadom Tirangpi, MAC Pavitra Rongpi, MAC Sarban Kumar Delinga, VDC Chairman. Laben Nongnam Kachethang Klong Lunsepo, Bijoy Lekthi, Lunsepo Binong Timong, Laben Lunsepi, Robita Kropi, Lunsepi, Bari Rongpharpi, Laben Anparta SGB, GB Atum Chetong Lunsi, Bangso Amailong RDP Duno. Bangso Patakiron Pon Ajaimik along CM Ronghang Sang Hopen Inglong Asoto Maphan Ningkan Kithom Angpong Adontin Longli Apata Pieto. Laben Anparta Adui Ahoilong Kedo Inglong Asoto Longli Apata Kavi Atom Aphan Anke Karbi Anglong Autonomous Council Atom Pensi Longli Apata Ke Akejoy Pen Pipon et Poputa Mailong Ningjepan. Laben Anparta ki ongdung ki thikiding atom jumesen alam than ponsi mai mesen me et pen pachun pano Bogazan pen khorsing tikatha report Karbi live Barke 1950 United Mutual Hisam kata disigong ni aprang pen ke bang je November 17 1952 aprang ke bang atum bangke nongle potapi sita api ke bang atum bangke lagi aprang men ke do bari atum bangke ke non ke fast ke Kedo bare important itu skinning kuri pakaji lang pakaji salko office lang pakaji leni berji book meeting do badak lang pakaji incap misil pakasi long le punta Pinya Adap Àbirta ke lapuan si kang tonpon iklo do methak me kurwang thu